Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bungsu Kelurahan Simpang Rumbio akan mambuek pangek pisang bagelintit. Untuk mambuek pangek pisang, bahan-bahan yang kito butuhan adalah pisang, karambia, gulo anau, kacang tanah, daun pandan, daun kayu manih, kamiri jo garam. Adopun caro mambueknyo, dunsanak, partamo, bukak kulik pisang dahulu. Sasudah itu, sangrai kacang tanah, jan lupo untuak pisahan kulik kacang nan masih manempel. Sasudah itu, kito lanjuik ka gulo anau. Laruikkan gulo anau nan diagiah aia agak saketek. Sudah itu, masuakan daun pandan, daun kayu manih, jo saketek garam. Di ateh api sambia diaduak sampai gulo anau tadi hancua. Sabalun pisang dimasuakan, masuakan dahulu 500 mili aia, sanak. Masak jo api ketek sambia sasakali dikacau. Sasudah itu, kito lanjuik untuak mamaruik duo buah karambia. Karambia tadi kito rameh untuak maambiak santannyo, dunsanak. Masuakkan kamiri yang alah dialuahan ka dalam santan. Sudah tu, santan dimasak sampai lah nampak kalua minyak karambianyo, dunsanak. Langkah tarakhir, campuan pisang jo kacang tadi ka dalam santan, dikacau sampai rato. Mode ikolah kiro-kiro caro mamasak pangek pisang bagalintin, dunsanak. Salamaik mancubo.